Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Bang 70 sose akimi FYUG first semester lapen bang 100 sose akimi HS angdeng kacharli atum aphan Waisong College Student Union atum pen kedengpon mate Freshers Meet ajaimek kepamanpon. West Karbi Anglong Hamren Waisong College along patumi Phaikuni niphai 19 arni Waisong College Student Union atum pen akimi lo kacharli kevang mate 4 years undergraduate first semester along bang 70 sose anparta higher secondary angdeng along bang 100 sose akimi kevang student atum aphan kedengpon ajaimek padopon. Bangso along ali sarpo aman pen MLA Rupsing Teron chetongdun. Anparta West Karbi Anglong District Commissioner pen chenglok Karbi Student Association lapen man kedo kethe keding atum chetongdun. Pen ardi pidunsi Freshers ajaimek mesen pen pachunpon. Lapu ali sarpo pen ajok kevangji 2025 aningkan pen ke Hamren Waisong College along tame Commerce a-stream ta dengponpo. Lapen non amat classroom akadure pen chenglok thanbang atum sitame aphai jumpik. Lasi lahai sitame kevangji aningkan pen ke choklim pensi dopo puta ali sarpo pen ajok pachinipon. Atum kedo ta siksak do, nambai non abangke dorma puta netum Karbi Anglong Autonomous Council aphan CEM ha choro nangpo, alangtum aphan financial benefit kipi apot ke non alangtum kelong niya a-salary ateng alangtum achiklo jontin long bebe puta, ma chiklo throk ba chiklo ko ba dia chiklo ningkan si angbong alangtum longpo labang. Lapen la classroom puta sa kekom do puta sa. Kado, do bahai ta neli nilo. Tasi education minister aphan netum chingkilo, non chuning Kopili College ke kuti isi taka nangpilo. Community mai hall nangpilo. Pen Rangsina College abang ta nangpilo. Rangsina College 1.5 kuti nangpilo. Lapen pini abang neli hanglo, Semsonsing Ingti College kuti isi. Lapen Waisong College pen kuti isi, mane WPT pen nangpini. Lasi alangli binsa do chechalo pini ke nangpipo. Lasi dak kuti isi kan anang lelpo te netum ke non ke first ke classroom si netum kimponpo. Labang lo. Terima kasih. Lahorijan Karbi Rongbarim arat atum pen District Press Club asahem along pherangke amei kangnipon. Dimapur, Nagaland adui ahoi along Lahorijan Karbi Rongbarim atum rong kachokim porphai 2 apor malom JCB chevansi hem do-an phanghu pilap pusi pherangke amei along pen pachinipon. Tangte pherangke thengno kaningjepon alamthe angton pen arjupon sinang. Rong nang attack lo, kedak. Alanglitum nahok authority pen ta kali, alanglitum le bagan ka-handle atum lapu ta kali, alanglitum ke vanglo nangphanghu pidak. Anke non abangke idon don long 5000, 60, 5000, 60 aki loss atum don 30 ra phone do, laso tangka nelitum abang komat nangji. Lasi nelitum abangke administration aphansi isi abang nelitum abangke demand nangkok. Nelitum sonni sonthom a-demand do. Ison abangke nelitum ahem kaheno ba abangke within 24 hours nelitum aphan abangke penap angbong nelitum aphan nangchingkisi lahai ahem kaheno kadokave abangke nelitum aphan compensate nangkuri nangkok. Athe nelitum ta isi law and order a-banner under si kedo atum mati. Mane under the law kedo atum mati. Nelitum pedap ta nelitum chetheng chechok aphan nelitum kedunji pute. Nelitum si hai arap ta nelitum si ong pedap. Malom sovet 1-2 ghonta angbong ma nelitum si onglo. Wapi ta nelitum abangke lason nangkuri ri pusi ingvai palak paluk la-anchot. Halatum ke nupak rong rang saide. Police anta pulo ne boiti. Sir, lahai atum aphan jur pura. Halatum ta, ladak kali hat thana le vang. Hem kaheno photo uthai tha sir pulo OC aphan ta. Amat lahai ke nangkam kali mo nelitum nang uthai pu dak nangdun. Amat nelitum ta dunde de. Thana ta dunde de. Amatsi direct nelitum ta kesung pamelo kali ho. Pulote Karbi akhei border, Nagaland border no, Meghalaya border no, Nagaon border no, nahok border no seta kesung pulote kachepachong dam ke kacheakha ke konatlo, Diphu aphansi cheakha lo nelitum. Chijinso meme mai yo sarpimar atum ta, osomar atum muk pen ta kachiru loklok atum ta do yo. Nangdun-etlo pedap adap MP sir aphan nangchetong non an nelitum lang phupilang an phupilang. Nelitum ha Taralangso si kachingvai dam ha, jitu ha konane thengpi arum si. Upai mi-etlo nelitum komat aphanlo nelitum kachoakha pu laso stage along mane nelitum aphan nangkerapdunji ahero nangklangkledetlo. Dak Karbi a-leader nangklangkledetlo netum aphan laso along, netum along kadom se kadom nangcherapdunji ajirpo ahero netum along nangklangkledetlo. Elected a-leader ta do-olo, elected ke-undunde atum ta dopiklo, hamphang asong ta do-olo. Kis pinang hamphang asong atum do, phone phan ke nangchekoldun, halatum ta dolo, lason abang netum aphan ning nangpathedunlo. Athe nelitum ta emethang le fight kali lake. Don 300 a-Karbi a-question kali lake. Karbi aman ijot. Hadak bang akhai dun, ilitum dunde. Abe nelitum keklem isek chiklo don 3 parelo non ta, non aphi ta ho. Nelitum ene ke rong isek ningkan 5, 6 aphrang belu. Seta non adihu ta nelitum chiklo don 3 soselo inut nat aphan ta theng pakok pakak nelitum ave. Chibong chingchek ave, bang ta nangchophun nangjuiphun, bangphun lason amahol si nelitum haladak ka-create. Lasi non abang nelitum ajat advantage nelitum te. Isi abang lalo, jongsi ladak Bihar pen atum, UP pen atum, Bengal pen atum, Rajasthan, Chhattisgarh pen, Jharkhand pen atum dak nangdo-un pulote dak Borpung, Tarapung, Dokmoka, Bokolia, dak Satgaon, Rongkoroi a-Karbi ta dak nangdo-un nangpo. Lake nelitum ke bengso sede lai son son lang. Nanglitum ajat le laso alam abang nang, no, abisi ningjepik pule matha nangsta, athe genuine alam, abat le kaningje kali la. Defensive alongsi nelitum non ta kaningje dam. Bang hala ka-attack damji lason kali. Nelitum every word nelitum ahin pen ka-ulai nelitum angho pen masi defense alam lok bang aphan ka-attack damji son alam nelitum kaningje kali. Abe hadak bagan alongle, laso alam abang pinang ana leader atum clear kle. Pini adap nelitum kachingki along ateng pulote. La la pa leader amen neli en nelu. Seta leadership atum angho pen lahai alam nangke-ulai abang chetonte pin lake. Pinang an leader atum abang pulo lake bagan alongle. Jongsi by chance bagan alongle pulote, dak ke majok adonilo, nangtum adonilo, majok adonilo. Athe lake ha British akai ahut pen abagan. To thik ase bhai. Lata mesenlo, nelitum aphan advice nangpidun. Ning nangpathedunji adim kali ako ning si ako, mane amek alongsi ako ingti nangtaidun akhela si nangpathedun rong nang na. Di ma kali ma. Oh, lasi nelitum abang lahai alam abang public a-domain along chevan nangtum duklo. Laso abang mane jongsi hadak bagan. Bagan pulote bagan ateng dun. Bagan ke malo Animitra Ghatak, Debasri Ghatak, Chandrayani Ghatak, Mukherjee lahai atum bang phli pho amen si akagos dolo. Anon anta 3632 bigha alongle ke Nirmal Kumar pen Lahorijan abagan ke. Latum ha 1946 a-registration pen tahai pu. Pre-independence pen tahai pu. To thik ase, nelitum ta choklo. Ese sa rong det hadak apirthe kedo pulote nelitum ta problem ave, pu thai ave. Sitame hadak jongsi pini Dimapur station along mane banghini nangsunlo, latum ta sai rong piponglo, dak hem nangchikimlo. Lason encroachers ilitum lasi Dudu Colony ke amen chot mati. Dudu Colony na eviction na lake ha, konane aling army armada cheng, mane lake chetonte. Dudu Colony eviction pun pulo, bagan alongsi encroachers an kedo-et mati. Nangtum dak Dream Sky Hotel lale nangnelo, non ke dak Gautam Bosti, Charali, flyover, four lane a-junction pen te arbi are, arbi are, arbi are ke han Nagaland ke tok klok lo lake bagan alongle side til. Abe lahai atum kachikim ke nelitum som ra ting, iban ating 3500 aban kali, lake 25 mm ating le hotung ke kachidip kali. Hada full concrete lo, char tala, pas tala, soi tala side til. Voter ID pakka, dak long an elo, ration card pakka. Nangchodun Karbi Anglong akhi adat an ke hadak si nangchodun-et ma pu meme ansi, la-an apirthe si bang selam tet le. Ilitum abang cho-udun phrong idim melep melep. Kangchir thektik ilitum akhai, kave thektik sita ilitum abang cholang un phrong asonsi mandela. Amatsi nelitum ta mathalo. Ho atum jongsi char tala pulote netum ta ene jhopdi atai ting tang e bani ating, hemso kedodun longji bo, aning chipat ebelo. Pini abang netum ta asap-o ning kat ke-oi ta dolo, komat tong ning oi ne, sita ning pu amatsi oi lang. Council aphan tong ning oi ne, political party atum aphan ne, hamphang asong atum aphan ne. Mane netum ta pini an abang ning oi laklo. Netum ahin pen capacity do-an abang chesong unlo. Lapen ke chesong bompo, lapen netum rong abang pachunpo. Dak ke majok ta nangrukhai ni rong abang netum ke pachundet kayangpo. Lale sonlo. Lapen isi abang ke, mo pen nangpubom abagan jongsi ghatok atum amen si dolang pulo. 677 along latum Hanuman Tea Company aphan pidetlo. Hanuman Tea Company atum abang ta land mutation klemkledet. Ghatok atum amen si dolang non puta. Anke la Hanuman Tea Company atum abang ta bank pen loan choramlo, bisi dokoklo, phreng amat chevoi un'edetlo, laso tangka amat laso bagan akagos abang, ghatok atum amen akagos abang Kolkata along bikoklo. Amat la Pele Khezhie pen Ongphu Ingtipi apinnan Robin Brahma non chevoi-etlo. Alanglitum a-group abang isi NGO amen seng pen amat laso bagan abang langdundetlo ding pen. Langdundetlo seta amen ke halaso ghatok si doverlo, Hanuman along ta vangve, Hanuman pen bank along damjuilo, bank along anke non anta council asor ta latum aphan muchison abangke klempi thekthedet. Non asorkar det kalidet lake. Ha, man akai pen alam mati di. Halaso pen ta klem thekthe si dokok. Amatsi solution pini arni council along ta laso solution ni, non anta paklang kalidet amatsi thekdun longledetlo. Lapen thu mane alam abang critical lo. Amatsi council along ta hoitu observation alongsi laso case along bikok tahai, anta observation along bikok amat hala keche kebe aso atum third party atum abangke thik ase pele pen nong pu chethak dak noi lagile 1500, 1500 bigha enden nelitum ta hem chituk klip. Chethak dak latum aphan pidet na. Seta latum aphan ta pipe, hala third party atum abangke lake CEM sir aphan le nangkarju permission pen le hem chikim kali. Hadak MP sir aphan le permission ke-en kali, MLA sir atum aphan kali, local EM aphan kali, nelitum aphan ta kali, nanglitum aphan ta kali, GB gaonbura majok aphan ta kali. Aning hang aling si mane vang arli. Lasi nelitum aphan ta abangke border. Lapen Dimapur aletra phetra keter anan monit ke Dimapur abang Naga atum ta reception monit bibe Lahorijan si nangtoyan. Daksi doyanlo keche kebe. Akeheno jhopor patti atum an daksi vanglo. Akeheno atum an ke. Lasi nelitum abang matha abangke bang ningsi permission en-e hem chikim aphan dote. Itum ta council asor permission nangkipiji aphan itum chonghong nang. Itum adaito abang klemdet nang. Council asor nangrapji angdeng ke mo vangpo. Amatsi nelitum abang rat adaito si palon chikurilo athe still society abang acting bomlang mati. Hadak bagan along komane mane pusta bang akhai along vang-o pusta ilitum a-Karbi Anglong a-demography abang change bomlo mati. 10000 a-voters dokok pulote Karbi Anglong vote alam le kaningje dam kalidet. Seta 10000 pulote vote pulote, population ke hadak 25,000 bak do. 25,000 a-population atum dak ration card pen chenglok kadokave pulote laso Lahorijan apirthe along 5% ke di ilitum dak tribal laso a-percentage a-demography nangkisuri ke Lahorijan lo di. Bijar bijar lo nadu tahai pa di 5, 10% ba 1%, 4%, 5% arat ke daksi dolo. Laso 5% le konane nane pen netum aphan pinangle pini an abang netum lasi ningje rongpo. Council atum rong barim ta Karbi arong langtungte pulote langle na chok. Bi bere ta chok ave rap pen na. Karbi arong jongsi Nagaland border ari dote ta sini personal mane thek bang aling chiri kep chobonai, chiri pho chobonai pulote neli ta rap pen bang kalo bang ethom ba group chobonai po neli ta mane parok pen cheteng nelipo. Chiri pho bang neli ta ulai pen unji hadak pirthe ke. Neli ta labang ke ajan noi council nangrap nangrap re ha, court nangrap nangrap re seta. Athe ba hadak jakong pen lok si chedan mati ba. Lasi la-an law and order ka-disturb lo haladak. Nanglitum matha ta, dak ke nelitum ke thana aphan ta nelitum ke doubt de law and order atum ta. Latum ta hat dobon. Law and order atum ta hat dobon. Athe 1 ghonta latum vangvedet. Laso pen det pini arni ta thang action ta nang-enpipe. Nelitum ahem ke pusi rurai le rurai. Don thomkep sose inquiry ta vangve, ajat ta vangve, magistrate ta vanglo, photo ta uthai ne uthai the ne. Amat itum ta chetong un thudetlo aphi an abang. Amatsi halatum abang nangpachingki po pu ta klemdun, pu ta klemdun pu nangji pu-i aphan do status quo nang-maintain dunji aphan. Ante status quo nelitum aphan abang klemdun pupo pini arni. Komat abang pone magistrate pone DC pone SP pone chinedetlo. Latum abang ke netum aphan klemri tha, nangtum ta de dak jhamela solve se thik thak ke. Seta netum aphan abang dojoi lipo Karbi lupik mati, here duk dak mati hoi netum ke. Here duk dekso lipo. Hala mo pen akeche ke be 15,000 ke ende halatum aphan ke. Halatum aphan first plungdet tha. Halatum aphan lake plunglo nelitum methang masi Lahorijan pen tokla bandi po hem hem chiludet poti ko. Itum eson lo. Seta halatum aphan plung tha mati. Cholo ningkan pho throk ningkan kep ingkoi thomkep phlikep pen halatum aphan nangprong he. Nelitum ta ini kali tu. Nelitum ta nanglitum right son ST Hill latum lo nelitum ta. ST Hill lo nelitum ta Teron Terang Rongpi Ronghang side lo nelitum ta. Lasi ining abang ke jangjilo, voiphit ta mathapon pakka nang, klempon pakka nang, nelitum abang non ta laso abang ke nelitum dharjo do hedi. Voiphit ta council aphan choningri pakka lo, je nelitum nangchetongji aphan henten pu laso ta mane nelitum ta vang thekthedet tahai po, nanglitum sitame nangrap un tha, monit nangchetoidun ra. Haladak abang nelitum aphan hem nangpachikim long tha pu abangsi chopupo. Karbi Anglong a-council, Karbi akhei a-council pulote nelitum aphan ta bang hala Bihari Bengali atum aphan pachikim along sonthot. Halatum aphan le pudunde tangdetlo mati. Nelitum aphan ta nangpudundedet tha ya bang, aphan bang ke. Nelitum council aphan choningri bang, council akhei ta pu nangne, keklem ya ne Dudu Colony ta eviction lo, welcome lo, ning ta rong lo. Lapen ka eviction klem na, laso aphrang a sorkar ke ne, mane non CEM Tuliram Ronghang sir aphan kiro ret lason alam kali, lapen itum ke party amonit ta kali dak. Sitame alangli klem bore klem lo, Dudu Colony ta eviction phun lo, Khan Bosti ta eviction phun lo. Sita nelitum kipudun bang ke ka eviction ji athai dolang sir. Lapen anut kaprek mane chokha chokha khet dalo, itum ke di. Chokha kelu. CEM sir an lo, padokok ta alangli lo, pavede ta alangli lo, Karbi Arong. Sengoi koli pule nangpu-i nangpupe a blessing asirwad ke Diphu si nangcholang rong lo ti, nangkat lo nelitum. Chedam chedam thuli pa jo just hai, rong si nungve ra chihonji. Do ke do ko nelitum ahin pen abang ke klembom aphrang ateng amang lake thithe tik jang thilo sita neli so neli suda klempo la nangdeng si dolo dak. Kat kelo mane. Lasi nelitum abang ke, laso kachesong abang ke ingtonte lapen ke non poster kadokave ta nelitum lagaiji la longle dalal Peter Tisso. Alangliphan Karbi akhei pen boycott nangji, Karbi arong neli history first time neli matha un-e akam si alanglitum nangklem lo, lasi salute lo. Peter Tisso, lapen ke ako dalal dolang Kison Teron, Jiten Teron, Robin, hala Ongphu Ingtipi abong Robin Ingti, lapen thu Andrew Tisso lapen dolang de. Singer alun neli ta arju-o, lahai alun nadi, lahai singer arje kimi suk suk kali lahai singer mata nangdun. Seta pini ta isi respect la alanglitum amen non mat eni lang the arji kiding pen involvement labang P M amonit. On. Nanglitum kachini ateng pulo tangte kopi ajoine. Vothatlangso pen tika kacheleng atovar kasemar kasa-oi. Mena jongjong ale aphansi sai klemrong. Sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council pen rat kedam kevang joike nangji pusi Vothatlangso pen tika kacheleng atovar nangsemar pen rat atum ning arong pen chehok rintilo. Sonsi pini Phaikuni niphai 19 arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen tika kacheleng atovar kasemar kasa-oi pu arjulongsi pherangke pen adim along an dam ahut rat pen lamthe kelongpon ateng ke kedo kedam an ke joike po pu parla porlote chehelat un-e langbung langplet saide titi. Non pen ke mesen po pusi matha ponlo, bonsitame pini bangso tovar kasemar kasa-oi ajok rat atum ning duk chepeklang pon rinti. Jongsi nangsemarji pute semar pame kanangji, non ason atovar kasemar ke nonsi kasemar kechenglang nanghenodun etlo. Chethar thulap lapuson kasemarji pute semar medetsi kemelo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum setame chelangdundedet ma puta karju meme alam lo puta alanglitum pen than pachinipo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Te kedamtang ta tovar ta henopik sa non nangselam pilo seta nangselam pi seta jo. Heno-et ke koson lo jo, chiklo jo ta plengple lang non he selam bom atovar ta. Pusi bong vang vang ta me, ya ta me kedam ilu ta. Non amatsi son athak nangheno lipo. Heno lipo de. Tangte labangso atovar alam aputhak akethe keding atum aphan nanglitum ahin pen pisi ningje ponji ma choningri ponji? Choningri ponji abang ke selam pulo tangte mane selam pame nangpo. Mane non ason selam kiba pute. Non amatsi heno lipo. Vale. Lasi nangselam pi pulo tangte selam thu pame ekdom pame se nangpo he. Kalang. Dak pen nangli kevang a? Ne dak Vothatlangso pen. Vothatlangso pen. Konat ne pale pu ke? Ne dak hala Borpu an damra pu. Tong, nangtum thek ponlong ma, non la nangselam pimi ba? Tovar nangselam abang ke sonsi thek ponlongsi ong jo. Chetharlap ya tadi? Chetharlap. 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 Chok lote. Karbi Anglong checkpoint kepangni pondet aputhak hithi kulat along chojor cholang atum aning kangsamse. Karbi Anglong Autonomous Council mate Taxation Department ahin pen midu kachepelongji pu pen ajok penang an adim checkpoint pangni ponlo. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Nagaon kacheleng atovarpi Vothatlangso Ran Habe arong along pusitame KAAC ahin pen checkpoint pangni ponlo. Bangso checkpoint kepangni pon aputhak hithi along chojor cholang atum pen kaningri hangjo. Lasi chojor cholang arat atum checkpoint kebikok ajok ning kangsamse ajok labangso checkpoint kebi ponkok aputhak pini chingvai sai pado ponlo. chojor cholang atum pen pachini pon ateng ke jongsi nangchingvai chingsai pipe pulote nelitum chojor cholang atum pen sai keklem mate tovar karangkha pusitame pado ponji puta alanglitum pen ningje pon. Lapuson kachingvai bom ahut havar arat atum sungdetji pu kethe keding atum pen matha ponsi temporary aphan Vothatlangso checkpoint abang non ako ke pave pondetlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. অ, তহঁতে হাজিৰা কৰিলেও তহঁতে আপোনালোকে কি অসুবিধা পাইছে ভালকে কওক। আমি অসুবিধা পাইছোঁ মানে ফাৰ্ষ্ট কৈছোঁ, যিদিনা আমি শুক্ৰবাৰে আহিছোঁ, কয় আমি চেক গেট বহাইছোঁ। আমি চেক গেট কি বস্তু? কয় আপোনালোকৰ সকলো মাল ইয়াত নমাই পেলাই খুলি খুলি চাম, আকৌ ভৰাম। তেনেকৈ হ'লে আমাৰ বজাৰ কৰিবলৈ আমাৰ গধূলি পামগৈ। তেনেকৈ হ'লে আমাৰ এটা দুটা গাড়ী নহয়। কৈ যাওক, কৈ যাওক। গাড়ী। ইমানখিনি গাড়ী আপুনি এটা এটাকৈ পঠাই বহুত টাইম লাগিব। কয় আপোনালোকে দুঘণ্টা এঘণ্টা আগৰ পৰা আহিব। দুঘণ্টা এঘণ্টা আহিলেও যিখন গাড়ী দেৰি কৰিব, তেওঁ গধূলি 3টা বজাত পাব। তেওঁ গৈ কি কৰিব? তে কয় মই এইবিলাক একো নাজানো। আৰু আমাৰ মানুহ কিছুমানে ফটো উঠাব গৈছে, মানে কথাবিলাক ৰেকৰ্ড কৰিব গৈছে, কয় কিয় ৰেকৰ্ড নকৰিব? হে? 2 নম্বৰত এজন মিস্ত্ৰী মানুহ কৈছে, কয় ক'ত যাওঁ? কয় আমি আপোনালোকে কি বিচাৰিছে? আমি কৈছোঁ, আমি বিচাৰিছোঁ আমাক চেক গেট নালাগে। আৰু চেক গেট যদি তেখেতে জোৰজবস্তি কৰিব বিচাৰে, আমি চৰকাৰৰ বিৰোধী কৰি আমি চেক গেট নিজে ভাঙি দিম। তাৰ পাছতে 2 নম্বৰ কথা, আমি বৰ্তমান যিকেইদিনলৈকে চেক গেট থাকিব, সেইকেইদিনলৈকে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বস্তু আৰু আমাৰ নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বস্তু আদান প্ৰদান কৰিব নিদিওঁ। চিধা কথা আমাৰ। ঠিক আছে, হ'ব। Monit atum lunsepo keman penta isi mesen anong nam do-i. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Siang Music Festival Pasighat, Arunachal Pradesh along Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong a-band Armor, Death Melodic, Viking Metal alanglitum Battle of the Band kachepatedun pen first anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongnam keme kevanpi. Laso along Armor Band ke kesengcheng lake kedamtang 2023 aningkan alanglitum members bang throk do. Aphrangsi Jirmin Hansepi, Lunsepi, Jatin Ingti, lead guitarist, Bordili Terang, bass, Jugesh Singnar, rhymes guitarist, Sambit Sharma, drummer lapen band along aning kerungdun mate kesung ahut kacherap chetodun abang Rajesh Kro, band manager atum pen mesen pen cherapdun.